Bankada Fretilin konsidera Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promove patronajen polítika iha ninia governasaun. Tersa-feira ne'e, deputada husi bankada Fretilin, Mariana Belo Sávio, levanta iha plenária katak, tuir observasaun públiku, atuál xefe governu Xanana Gusmão hakarak sai líder meritokrasia ne'ebé hahú ninia ukun to'o agora, maibé ikus mai hatudu fali buat seluk. Xanana hatudu liman ba ema seluk, no nunka hatudu liman ba ninia an katak nia mak hun husi sala hotu ne'ebé iha. Tanba ne'e bankada Fretilin konsidera Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promove patronajen polítika iha ninia governasaun laran. Entretantu, deklarasaun hodi bankada Fretilin ne'e hamosu lamentasaun husi bankada governu ne'ebé dehan Xanana nu'udar patronajen polítika. Gusmão hakarak sai líder meritokrasia desde nia ukun to'o agora. Ikus mai hatudu buat seluk, mak hakarak hatudu liman ba ema seluk, i nunka hatudu liman ba nia an katak nia rasik mak hun husi sala sira-ne'e. Ezemplu ki'ik no simples de'it. Nia rasik dehan dala barak katak hakarak korrije ita-boot governu anteriór. Realidade mak ne'e, atu korrije saida? Ou korrije ba jestaun no sistema finansas, bainhira loos mak auditoria internasionál ba ho Haksolok, aviaun James, uma full-lolok, no 30 milhões ne'ebé dehan lakon ba utama governu. Ida-ne'e birokratikamente atuál Primeiru-Ministru Señór Xanana mai hatudu ba públiku ho ninia lian falsu. Sira tanba Señór Xanana ho nia ekipa la hatene opera no mantein i monitoriza sistema ne'ebé ita-boot governu instala ona ka monta ona. Deputada Anabela ko'alia, Xanana husu fé, Xanana sai hanesan patronajen. Ha'u haree hanesan Xanana ne'e seidauk sai hanesan patraun. Se ko'alia patronajen, signifika katak patraun. Deputada Anabela ko'alia patronajen ne'e, ne'e signifika saida? Ida-ne'e mak ha'u husu nafatin ba iha plenária ne'e, tenke respeita ba malu. Ha'u defende Xanana, tanba dehan prezidente CNRT, mas ha'u defende katak luta ida-ne'e nia mós terus ita ba rai ida-ne'e. Kuandu ita-nia an katak dehan ita de'it. Ita-nia respeita malu ne'e, la'ós katak hatudu ba ita katak ita la sai atan ba ema, lae. Respeita malu ne'e, ita tenke haree mós ba ema hotu-hotu nia terus. Ha'u husu ba deputadu, deputada sira. Kuandu ko'alia, ita hotu-hotu ko'alia, maibé ita mós tenke hatene. Sukat ita-nia, ita-nia ho sé, ita-nia idade ho sé, hanesan. Labele temi demais ema mós temi. Buat ida patronajen ne'e akontese iha oitavu governu. Ona mira patraun sira hotu orienta para patraun meza. Ita haree katak nonu governu, Primeiru-Ministru, Maun Xanana. Ita sukat Maun Xanana nia domin ba rai ba povu ida-ne'e. Loos ita deputadu, ita apresia. Maun Xanana nia domin ba rai ba povu ida-ne'e. To'o agora, ita-nia ko'alia, ita la iha asaun. Maske ita tuur ne'e, iha parlamentu ne'e, ita hateke ba rua, ke ba. Liafuan asaun, asaun iha Kongresu, unidade asaun iha Kongresu ne'e. Ne'e só Xanana mak bele halo ida-ne'e. Agora nia halo nafatin, halo ba povu halo ida-ne'e, ne'e nia domin. Ne'e mak deputadu sira-ne'e ko'alia sukat. Líder hotu-hotu ita respeita. Isabel Folha Rua, patronajen. Patronajen ne'e akontese iha oitavu governu, patraun tuur iha para meza halo. Ne'e mak. Embora ita kolabora, ita kontribui ba prosesu hotu-hotu ne'ebé mak atu lori ohin dia ba dezenvolvimentu ba rai ne'e. Lalika prega liafuan sira-ne'e. Soke-soke nian ne'e, ne'e solusaun ba iha. Ne'e nunka mais fó benefísiu. Tanba ne'e mak ita hanesan reprezentante povu ne'e ita ko'alia liafuan ne'ebé ami hanesan bankada governu mós ita aseita. Reprezentante Fiskalizasaun. Mas prega liafuan sira-ne'e ba malu ne'e maka tenke sadar ba katak governu ne'e ba governu sira sei la halo milagre. Tinan ne'e sei la halo. Se bosok foos, rezultadu masih. Ne'ebé, No deputadu na'in-rua ne'ebé tenke nomeia. Kuandu ita ko'alia ba funu, funu ne'e koletivu. Feto, mane, ki'ik, boot, hotu-hotu iha kontribuisaun ida ba rezultadu ita manán ita-nia funan. Kuandu atu ko'alia ba respeita malu, sin. Kompara ha'u-nia idade ho Primeiru-Ministru, idade diferente loos. Maibé Primeiru-Ministru de'it hanorin ita, iha, itu iha ita-nia oin iha fatin ne'ebá, temi dehan saida iha momentu be ita debate orsamentu. Temi saida, liafuan saida ba ha'u-nia maluk deputada Nina Rangel, se hanoin ka halo tiha. Ida-ne'e mak ita respeita malu. I kuandu atu ko'alia ba deputada Adil. No, deputada Benedita. Kuandu ko'alia ba estrada, ahi ba, sai dezenvolvimentu, saida de'it, ida-ne'e, sé de'it mak atu ba kaer governu, ne'e iha nia tomak atu kontinua. I kompara ho governu, ita governu ba viabiliza, ba viabiliza, itu ne'e. Ya, tinan barak kan sei mak kaer. Ne'ebé realidade, promesa sira ne'ebé hatete ne'e la realiza. Entaun ne'e ha'u tenke ko'alia katak ne'e bosok, ne'e falsu. Iha deklarasaun bankada Fretilin ne'e, sita mós katak, Xanana introdús modelu patronase polítiku Timor, ho maneira lohidór ba votante CNRT, piór, la eduka ou hasai povu husi nakukun laran, maibé dudu fali ninia povu ba moris iha nakukun laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.